Soifua ua oli oli ma whawhetai. Le ifio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao le matagi o feagai ma le aso. Le talalelei ua soo ai le Samoa. Le ifio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao le matagi o feagai ma le aso. Le talalelei ua soo ai le Samoa. Le talalelei ua soo ai le Samoa. Le talalelei ua soo ai le Samoa. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. I tala tomua, i le le mautonu le toatele o le atunuu, i le faasafuaina o le meaalofa a le Malo mo le toe fo'i ai o fanau i aoga, le 150 tālā, ua toe faamatala auiliili ai e le sui o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai Atinae o Afioaga ma Agafesootai, i le feiloaiga ma tala fou mai Vaifanua, taiala mo lea faamoemoe. O le vaega muamua, e le o le manatu e faatigaina le atunuu e le i lesitala i le faiga palota, ua ala ai ona uunaia le agai e lesitala i le taimi lenei, ae o le naunautaiga, ina ia vaoia ai le maua faalua o se seleni a se tasi e le o maua i se lola palota a se itumalo lona suafa. O itu lava ia mo le agavaa e tatau ona avea ma tagatanuu moni o Samoa, e aumau foi i se itumalo e tasi ma palota ai. Na saunoa Unasa Viane Toala, ua maea saunia ma tuu atu i Ofisa o Fono Faavae pepa lesitala mo le faatinoga o le lesitala e maua ai le seleni. E pei la o le tatou pepa resitala lea o la ua i ai le coding pei ona ou taua, ia o le igoa, ia o le faaiu, ia po o tulaga o le gender, po o le tamaitai po o le alii. E oo lava i vaega e i ai aafiaga tumau o le soifua, lena ua i ai le vaega lena i totonu o le tatou template. Ia ua i ai foi le vaega mo tagata o penisione ma vaega uma faapena. So e taua la le template ua uma ona tapena e le Matagaluega ma tuuina atu i le tatou Ofisa o Fono Faavae ina ia faasoa ma resitalaina ai latou ua maua latou vaega seleni 150. O le vaega foi o le tatou template lea, vaega mulimuli lava, ia e saini ai le tagata ua maua lana seleni. Ia e le taliaina le tatou pepa tui, e taua lava le pepa fanau ia ina ia mafai ona faamaonia ai. O lo o i ai foi sui o nuu ma sui tamaitai latou te faamaonia ia vaega nei. Ua faamalosia le faasolo i afioaga o le faamatuuina o le tupe a itumalo taitasi, e mafai ai ona tala mai lava i tua na o le tupe ua talafetaui ma le afioaga ua oo i ai le faasologa, ina ne i fuafua e tala uma i tua le seleni a le itumalo, ae tulai mai ai nisi faafitauli. O i latou o lo o i luga o lola palota i itumalo o latou suafa, e maua a latou seleni i itumalo o lo o palota ai. O i latou foi e le i lesitala mo le faiga palota, e le o maua foi o latou suafa i lola palota i itumalo, atoa ma fanau faatoa atoa le 21 tausaga, e tatau ona lesitala muamua i le Ofisa o Faiga Palota. O le tatou population o lo o i le taimi nei o le 210,000 le aofaiga o le population o lo o i le taimi nei. O le puipuiga o lo o i ai, ia uma ane le faasoaina o le tatou $150, o lo o fealuai lava i le va lea le tatou population. Ae aua ne i sili atu se fuainumera ia e le talafeagai mo le tatou atunuu. Aemaise lava o le puipuiga o tatou vaegatupe ia ua mafai ona faamatuu atu i lalo i tatou itumalo. Mo matua la lea e palota i Savaii ia le tama, ae palota i inei i Faleata le tina. Ia lea la ua le iloa loa la e fanau po o fea lea o le a o i ai, aua o le vaega la 21 ma le agai i luga Matutua, ia o la i totonu o le tatou lola palota. A mo fanau laiti la lea i lalo ifo o le 21, 20 tausaga agai i lalo o le pepe meamea, o vaega la na lea la i ai le tatou fuafuaga. A faapea e faapalota le tama i Faasaleleaga 1, ae palota le tina i nei Faleata 1, o lona uiga, a o lea e nonofo tamaiti po o le aiga i nei i Faleata 1, e tatau ona claim le tupe a tamaiti po o fanau ia i le mea la i le resident, ia po o le mea la i ai le latou tina. O fanau uma mai le 14 tausaga agai i luga, ua mafai lava ona saini e i latou a latou tai $150, ae mo fanau e 13 tausaga agai i le pepe meamea, e faamalosia le saini e le tina. Na faamanino foi, e le aofia fanau o lo o tauave i le maitaga o nai o latou tina i le taimi lenei. O matua foi o lo o alaala i isi itumalo ona o aoga ma galuega po o isi mafuaaga, ae e ese itumalo o lo o palota ai. E agai foi i itumalo na palota ai, e tapa ai a latou seleni. A faapea ua tetea le ugaalii ua alu tina a o lea e tausi e le tama ia le fanau. O matua la ia o le tama ma le tina, o la e maua, a maua le lola palota o fea lava le itumalo o lo o resitala ai, lea e maua la 150. A o fanau la, ia e silasila la i le tulaga e pei ona ou fai atu aua a faapea o la e le tama ia fanau, o fea lava la le mea la e resident ai ia fanau. A faapea o le itumalo la la e nonofo ai le tama ma tamaiti, itumalo foi la na e tatau ona maua ai tupe fanau. Pei ona ou taua, o le taua o la i ai sui o nuu ma sui tamaitai e mafai ona faamaonia, ona e silafia uma e sui o nuu ma sui tamaitai tagata o lo o nofo i totonu o latou nuu taitasi. Ua faamalosia le faamaoniga a sui o nuu ma sui tamaitai, aemaise mo tina ma tama matutua ua le mafai ona agaia nei nofoaga o lo o faia ai le tufatufaga, atoa ma e e i ai aafiaga tumau o le soifua, e tatau ona agai i ai sui o nuu. Ina ua fesiligia i le tulaga o tagata o lo o malaga, na saunoa Unasa e tusa lava pe taliu mai ae ua maea le tausaga faaletupe lenei o lo o faagasolo ai lea foi fesoasoani. E i ai lava le seleni e tatau ona agavaa ai i latou sa malaga i galuega, siiga gasegase, faaauuga ma isi. E laitiiti masalo e le oo i se 1% i latou ia o lo o o i le vaega lea. Ae o la lava i ai e mafai ona allocate se vaega tupe. Ailoga foi e oo i se 10,000 se vaega tupe e mafai ona allocate mo nai tagata ia i tulaga faapea. Ae o le faamoemoe o le Matagaluega, e taua le foi mai lava o le tagata lea e o i fafo faatoa maua lana tupe. Ua taatia atu i Taitaifono o Fono Faavae le fuafuaga mo tagata itumalo o lo o tuli o latou faasalaga i le toese i se auala faapitoa e maua ai a latou seleni, ae o fanau o lo o tausia le toomaga e maua i le Fono Faavae a le itumalo faapalota o Faleata 2 a latou seleni. E molia i le Tulafono le tagata e maua faalua lana tupe, ma e leai lava nisi faiga faavae e ese mai i alafua ua faataoto e le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. E le mafai ona i ai le tulaga foi lea faapea ua e manao le aoga e avatu le $100 ae alu le $50 i le tamaitiiti, ona o lea lava ua oo mai nisi o tala i le Matagaluega, ia ua i ai aoga ua faapena. Tele nisi o lo o tuufesili mai po o le a le mea ua le alu sao ai le vaegatupe i fanau, fanau aoga, ia a ua alu tupe i tagata uma. Ia o le silasila a le tatou Malo, aua o taeao uma e momoli i fanau aoga, o le fesili, o ai e utua le penisini e alu ai le taavale? E utu e matua. O ai e faataua lunch a fanau? E faatau e matua. O le taua la o lenei fesoasoani, e patino lava mo le fesoasoani i aiga taitasi, ina ia mafai ona gafataulimaina tulaga o le fesoasoani i le toe ae ai o fanau i aoga. O lo o ua amata tufatufa nisi o itumalo, ae o lo o faasolo nisi o laasaga a le Matagaluega o Tupe mo isi itumalo ona faatoa faamatuu loa lea i se taimi e le o toe mamao. Happy birthday, dear Mama. Happy birthday to you. Ia manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Ua na o le alofa taumulimuli o le Atua, ae o le tautua matavela a lona aiga, ua tuvae ai le savaliga a le tinā iā Kolotita Leaulupe Leaupepe Tauaa i le aso e atoa ai le 100 tausaga o lona soifua. E i ai le manatu e ono avea ma se tasi o tuaa aupito i matua i le atunuu. Sa soifua mai i le aso 3 o le masina o Mati le 1926, ma o le molimau a ona alo o lo o nafa ma le tausiga e le maua i le gasegase o le suka ma le toto maualuga po o se isi lava gasegase. Na maopoopo ona aiga, ae o augatupulaga foi e toe velo le uluai aso mua o le malama, ma toe fa'i le pou o le maota o Tuiaana, ona o le soifua faafualoa o le o lana lava masani. Nai faafeafaiga o lenei taeao mai le Susuga ia Aniceto Falemoe ma le pese na faaigoaina o le tupe siliva ina ua tulai mai le taimi le uati a le 2AP o lea ua 17 minute lea ua tea nei 7 ae faatalofa atu pe afai o lena ua faatoa e maua mai le siufofoga ma le tautua a le tatou fale ualesi faasalalau le 2AP i lenei taeao. Ae faatalofa atu i uo paga masani le tautua i le gata o Samoa nei faapena foi i atunuu mamao o lo o faapena ona faafofoga mai. Faatalofa atu i le tamae atu i Vii ma si o latou aiga i ina i Sataua ia, i lenei foi vaega o le taeao. Ia aemaise o le loaloa i le pulega a alii ma faipule o le afioaga o Sataua, ia le aiga o Mavaega, ia Falefa o Sataua, ia Lealuga ma le paia o Sataua. Ia faatalofa atu. E le gata i lena, e faatalofa foi ma faamalo atu i le tama foi po o le susuga foi ia Mailologo ma si o latou aiga i la i Vailoa i Palauli. Ia, faapena foi faasee atu le faatalofa i le susuga ia Sua Tumua, ia ma si o latou aiga i na i le afioaga o Salelavalu. Nonu i na i Paia, faatalofa atu foi ia, i le afioga foi ia Tuioti Veve Malaga Malii i na i le afioaga o Lalomalava. Ia, faapena foi ia le mamalu o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i le motu i Salafai, faatalofa atu i lenei taeao. Good morning. E le gata i lena, o le faatalofa mo i nei Upolu, Maumalo ma si o latou aiga i ina i Falesiu. Faatalofa atu foi i le atinae ia Faavela, o le tama foi ia Nonu i ina i, ua ka le iloa po o fea sao le mea e nofo ai Gogu. Le Gogu lea o Upolu, o le Gogu ia i Savaii. Ia, e mautinoa lava o Nonu na i Savaii e tasi ia le nuu. O le tagata lenei o Gogu lea i Upolu, ua le iloa po o fea sao le mea e nofo ai Gogu. Ua uma ona fai miu loloa i Siusega. Ua ka le iloa la po o fea le mea lea ua nofo ai i le taimi nei. Ae faatalofa atu ia Nonu, aua e pau lava lea o le Nonu Upolu. E o lava i fea Nonu ma Nonu, a o le Nonu lava lea o Upolu. E leai lava ma se isi lava Nonu. Faatalofa atu i le ia, ia Nanai ma si o latou foi aiga i ina i Falelatai, ia faapena foi i le loaloa o le tatou atunuu. Faatalofa atu i lau tama o Asiata, le ave taavale aulelei lena le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta. Faatalofa atu lau fetalaiga le Vaiti ma le Vaimalae, Asiata lenei foi vaega o le taeao. Ia, ae le gata foi lena o le faatalofa i uo ma paaga masani a lenei tautua o lo o faafofoga ma tapuai mai. Ae O le afi lea sa i ai le feiloaiga a le au tusitala ma le afioga foi i le alii Palemia. A o nisi a vaega foi lele, ia, tatou faia le tala foi lele, o nisi o mulumulugaveve sa tatou femataai ai le toatele i luga o upega tafailagi ma matamata ai foi i nisi o tusitusiga. Ua laumanuia ai le suafa o nisi foi o faipule. Tasi lea faipule o le itumalo lenei faapalota o Vaimauga numera 3. Le afioga ia Taiolii, Taiolii Seu. O le tasi lena o alii faipule pei o lea sa giga ma laumanuia lona suafa e faapea, o lea o le a faamavae mai ma lana Vaega Faaupufai le HRPP. Ae faamoemoe e savalivali ane i le Vaega Faaupufai le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Feiloaiga tusitala ma lau faasalalau, aemaise lau Afioga i le Taitai o le Malo, le Susuga i le Laauli o le Malietoa i le afiafi ananafi. Lea ua tali manino ma faamautinoa, ia, e sao lava ia le tele o mulumulugaveve o le tatou atunuu. O lea ua faamaonia le Afioga i le Taitai o le atunuu, ua uma ona soa le pule, maea foi ona la talatalanoa ma le alii faipule, ia, ma faaali i ai i ala o le Tulafono e ao ona uia. O lona uiga, tatou talia la le vaiaso fou, o le vaiaso fou lea e toe usu ai le fono a le Palemene. Ia, tatou talia ai lea ia le tulaga o le a taunuu i ai, ia, tulaga lea o le lamunuia o le faamavaega a le Afioga i le Alii Faipule. Ia, ae manatua foi o aga masani, A faapea loa ua faamavae, aemaise lava o lea ua maea ona faatoto i le isi Vaega Faaupufai pe tutoatasi, a fofola loa ma a fofoga loa le Maota i le faamavaega aloaia a se sui faipule o ala o le Tulafono tusa ai ma faiga faavae, ia, e toe foi i le itumalo e fai le faiga palota. O i ina la, a uma le faiga palota laitiiti, te pei foi o le mea lea na tupu i le vaiaso na tea nei. A, uma loa le faiga palota laitiiti, ia ona aloaia loa lea, ia ma avea loa ma sui o se Vaega Faaupufai fou. Ia, o le tulaga lena o nisi o mataupu na talanoaina i le afiafi ananafi. Ae fai lava lau tala, o le 150, 150 tala lea ke ke vevesi, e ese mai le mataupu lea. Ou fai atu lau tala le ua savali nei, tailo leaga, le na usu mai nei i le vaveao, ia o au le sa usu mai i le vaveao i le tatou leitio. Tailo i ai pe o le a le vaaiga le ua i le taeao lenei i luma o le tatou Ofisa o Faiga Palota. A o le vaaiga lea na i ai i le 3 aso talu ai, mai lava le Aso Gafua e tau mai ananafi. Ke fai aku e oo ane i le taimi ua manava galuega ananafi afiafi, o la e lava e laulaututū le toatele i o, ia, e faatino latou resitala. O lea foi sa ou talanoa atu ai nei i le taeao. Si vaega foi ia sa faalogotatā faataliga tuli, fiu e tauanau, si toeaiina kui e felolo ia ma le latou foi ofisa, susu mai e fai lau palota. I le isi 4 i le 5 tausaga ua tuanai, o le piriota atoa lena e fai ai le lesitala o mea nei o o faiga palota, e lesitala ai lou suafa i lona palota. Lea la ua tatou i ai nei i le paeaiga fou, numera, paeaiga 18, tauanau, tauanau, leai. Ae ina ua omai nei le faatofalaiga a le Malo ma le latou faamaite i le $150, lea la ua amata ona omai kama. Ae o le itu e faanoanoa ai, o le tulaga foi lele o le le galuega a le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Faiga Palota, sa taumafai e toe ma si ana aufaigaluega e tau valavalau, ae leai lava se omai. Lea la ua omai nei, ia ua i ai ma isi galuega faaopoopo. Ia, e le gana vale, a o le uiga o le faamatalaga, ia, i nei lava mea, tatou lava, nei lava mea sole o Samoa, e ese le faalogogata, a. Ia ma tatou lava e i ai le mea foi lele, e i ai le mea e tau o le faalogogata, ia ma le mea foi lele o le mea o le fataliga toli. Ia ma le mea foi lele o le mea o le le ano, a, e fai atu lava la e pei e le anoanoa, la e fealuai agai ane sasae, agai ane sisifo. Leai lava ma se agai mai luma, agai sasae, agai sisifo, agai maku. Ae na o fai atu, o lea o le a maua le faamanuiaga $150, ke vaai atu la ua savali sao mai loa i luma. Mai te i a le maua. Aua o le faasalaga lava ia e tusa ma ulape o le Tulafono Faiga Palota, $2,000. $2,000. Ia, ae o le a tatou fai mea faalogologo pea. Fai mea faalogologo pea. Paule le mafuaaga e pei o foliga mai o lea ua nafua ai ona tapa le Malo i le na tapa le Malo i faamaumauga nei mai le Ofisa o Faiga Palota. Taua le Afioga i le Minisita o le Matagaluega e ou le poloketi o le miliona tala, a o le 2 miliona ua lea la 2 miliona. Le Afioga ia Moe Fauovo. Tapa le Malo i le lola palota ona pau lea o faamaumauga lata mai faigofie lea e mafai ona ona foi o le faalagolago i ai le Matagaluega o lo latou tufatufaina atu tupe i tatou fono faavae. Ona o le manatua foi, o le $150 lea, e pei e na o le pau lea o le, o le tausaga o lea o le a fai, i lau na ia faalogologo i le saunoaga a le Afioga i le Palemia. Ona e le o se vaega foi lele faapea sa i ai, sa faatalanoaina i se manunauti, i se i le manifesto foi lea a le tatou Vaega Faaupufai, aemaise o le tatou Faigamalo. Ae o le afuaga tonu lava latou ia o le $150 lea, o le fesoasoani, it's a package. O le fesoasoani o le toe foi o fanau i aoga, i the back to school package foi lea, e mafai ona fesoasoani i tapenaga o le fanau i aoga. O le aso 30 la o Iuni, lea e faamoemoe e tatau ona oo atu i ai, ia, ua maea uma aua e taualuga le tala tausaga faaletupe lenei, 2025 2026, i le 2026 i le masina o Iuni i le aso 30. O le faamoemoega la lena a le Malo lea ua taumafai ai, na taumafai ai, ina ia fai le faiga lea, faamatuu loa lea ma faasafua le 1.8, sorry, le $150 lea mo tagata taitasi, ina ia mafai ona vave ona alu i tua le tupe lea, leaga e tatau ona alu i tua ae le i uma le tausaga faaletupe. 1.8, o le tupe lea na totoe mai i le paeaiga lea na tea nei, tala faatatau o le tupe o le tausaga na tea nei, lea ua tau faamaea manatua mai, o le aso 29 o Aokuso, lea na fai ai le faiga palota tausaga na tea nei. Manatua e le i pasia le tala faatatau o le tupe, aua o le mafuaaga la na mafua ai ona pau le faigamalo talu ai i le paeaiga lona 17. E le i ai la se faapea na i ai se paketi fou foi lea, o lea lava na faaauauau ua maea ona, a, ia, mo lo outou silafia, lea la na faaauau mai aua e tele i latou o lea e faapea, e se ua 1.8 miliona ai, a lea na fai mai lelei lava e 2 miliona. O le tala lena lea e faalogo. Ae o toe faamanino ma toe faamanino pea, leai. O le 2 miliona faatoa amata tausaga, tausaga faaletupe fou, o le, a, o le 2 miliona na lea ua faataoto. 1.8 miliona, o le tupe lea sa toe mai i miliona ia na, le 5 miliona o le paeaiga lea na tea nei. Manatua, o le tausaga lenei, e atoa ai le 5 tausaga o le paeaiga lona 17. So, o le 1.8 miliona lena, ia o le tupe mulimuli ana o miliona ia o le o le tatou tai 1 miliona o tausaga taitasi. Ua manatua mai outou, 3 miliona lea na faamatuu. Ah, ia ma le isi vaega manatua na faamatuu muamua le vaega muamua foi lele e 200,000 tala. Ah, le faapea e fai ai ia faatu ai le fale o le Ofisa Fono Faavae. Ia, a tuu ala se isi fea, e 3 miliona 200,000 tala le mea lea ua na faamatuu i le paea i le 3 i le 4 tausaga lea na tea. Toe mai ai lea o le 1.8 miliona, e atoa ai le 5 miliona. Ah, o tau maua mai. Ia, ae, tau talanoa ia vaega leaga o lea ua tatou talanoa i le tulaga o le 150 tala o lea ua pepese ai le toatele. Ioe, lea ua amata ona toe aumai ai le isi vaega, ko e fai le kaukulei lakou ia i le tatou Ofisa o le Faiga Palota. Ae faamalo atu foi i le Afioga i le Komesina, le Afioga Tuiafelolo, ia, aemaise lau aufaigaluega mamalu, ia, tulaga foi o lo o i ai ia lea foi vaega taua, ia, aua foi le tatou atunuu. Se mai vala watu le 2AP, o lea ua afa tolu le itula 7 tau se atu sina tatou faafiafiaga. E faatalofa atu i alo ma fanau, lea foi ua usu i aoga lenei taeao aemaise foi o nai le aufaigaluega, lea foi ua fou mai lenei taeao. Le sekula timu lea lau po, ia, alu loa koe faaauau lau moe. O le mea moni lena, o le tala lena e fai, e le se fai atu, ia alu loa e fai sau malologa, a o le mea lea e fai atu, alu e toe faaauau lau moe, ia na sa, na sa maua lau moe anapo, a e ita la i lau, lau, lau tala lea fai atu te alu faaauau lau moe, lona uiga la o oe na e moe anapo e te le i, Ia, ae faamalo atu i nei sekula timu i le po i le tatou atunuu, e latou foi pito la. Faatalofa atu i le Susuga ia Lalomanu, ia, aemaise ia o le mamalu o lau avetaavale o le tatou atunuu, ia, i lenei foi vaega o le taeao. Aemaise, faatalofa atu i le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi, lau Afioga Gaseata, po o lau Susuga foi Tanuvasa, ia, aemaise ia le faatalofa i le Afioga i le Minisita Lagolago, ia, lau Fetalaiga Leilua, ia, aemaise ia o le paia foi ia o sui mamalu ia o le Palemene i faipule, ia faatalofa atu, ia taimi nei o la ua toe agai nai faipule i tua i nuu ma afioaga faamalumalu ia i le tufatufaina o le seleni tai 150 o le tagata latou. O le faafiafiaga mai a Suao Felice Mikaele. Ma le pese o le musika o le taeao. Soifua ma le siufogo Samoa le 2AP. Bye. Fai atu ma ona uiga. Lagi lelei mai foi le aso. Pea amo ai sina laualo. Faagaluga o faalavelave. Aemaise pea alu ai o le mane. Afai ua faulai au pili. Sa e tia i loa i le lapisi. Tala mai musika o le taeao. Tala mai musika o le taeao. Iloa sau malu taeao. I fale o te leo le musika. I fale o te leo le musika. I lou atu lelei au fika. Afai e te fai galuega. Iliu ai mai ua e fia e la. E mai ka mai la ia forever. Aua le popole ua e te a. Afai ua e fiu e tali. Le se pani e ki le se ki masi. Sa o le tala a le toeaina. O lona morning tea lava o le afiafi. Afai o se taeao po. Ae pea atu o ni malo. Aua le faia o se mea ai. Ae ki faaleo te le leitio. Tala mai musika o le taeao. Tala mai musika o le taeao. Iloa sau malu taeao. I fale o te leo le musika. I fale o te leo le musika. I lou atu lelei au fika. Afai e te fai galuega. Iliu ai mai ua e fia e la. E mai ka mai la ia forever. Aua le popole ua e te a. Au e alu i lau taavale. Ua le tupu i te faalavelave. Ae fia moe pe vaivai. O le musika e te malosi ai. A o tina i le fale lalapa. E le musika e le faitala. Faalogologo le toeaina. Le lisi o tupe ma le musika. Tala mai musika o le taeao. Tala mai musika o le taeao. Iloa sau malu taeao. I fale o te leo le musika. I fale o te leo le musika. I lou atu lelei au fika. Afai e te fai galuega. Iliu ai mai ua e fia e la. E mai ka mai la ia forever. Aua le popole ua e te a. Tala mai musika o le taeao. Tala mai musika o le taeao. Faafefeaga mai le susuga ia Soa Felicia Mikaele. I fale o te leo le musika. I fale o te leo. Ia, ma le pese le la fai mai ki faaleo kele ange lau musika. Musika o le taeao. Aua pau lea o le isi vaifofo e o le mea nei o le tagata i le lava o le musika. Ae sau le taeao e te aveave mai lau taavale a ti aku le ki aku le musika foi lele e faagoagoa. Ia e ke faagoagoa ae ki aku le musika e vave, ia ua e vave foi. Faatalofa atu ia i si ou uso ia Shane. Faatalofa atu uso lenei taeao. Aua o le isi lea tagata e ese le faimea vavave lea i ai, a ki aku le musika ua vave le alu lakou le taavale. O le tama lea, oi. E fua le alu o le taavale i le toaiga o le musika, a silou le musika, ua silou foi le alu o le taavale. Faatalofa atu uso lenei taeao, malo le usu. Le gata lena faatalofa atu i uo ma paga faapena ona mafuta mai na i Tutuila ma Manua, ia faatalofa atu ia Tasi ma si o latou aiga. Aua le aso Lulu nei o tou a Tasi. Ia faatalofa atu Tasi, ia aemaise o outou aiga i ina i Tutuila i Amerika Samoa. Ia talofa ni malo nei Tokelau. Yeah, how are you this morning? Ia faatalofa atu Tokelau, ia lenei vaega o le taeao, faapena foi le faafofoga mai i le tautua faaauau le lua apisi ufoga o Samoa. Ia ae o pese lava, o pese lava foi e faaauau lenei taeao, ia i lau mafuta ma lau faafofoga mai. Ia ae o lea ua toe mai le taimi o le uati, ua toe 23 minute o tonu ta lea o le 8. Teine, how are you today? Do you remember me, baby? Can you come and play? Leva le faalogo, show leo manaia, tini ea sauia, se i ea alofa maia, sau se ita, ti'e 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 lako tavale, ma faalogologo pese o le radio, sau se ita, ti'e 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 lako tavale, ma sau se ita, eva eva ane i o. Manaia o le aso, wa i ila o le sami, teni ea sauia, you're my only honey. Sau se ita eva eva atu, i whangatongo, tamai se whaaili, tawhia whaalongolongo. Sau se ita, ti'e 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 lau tavale, ma faalogologo pese o le radio. Sau se ita, ti'e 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 lau tavale, ma sau se ita, eva eva ane o. Sau se ita, ti'e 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 lau tavale, ma faalogologo pese o le radio. Sau se ita, ti'e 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 lau tavale, ma sau se ita, eva eva ane o. Talofa teine, how are you today? Do you remember me, baby? Can you come and play? Leva le faalogo, show leo manaia, tini ea sauia, se i ea alofa maia. Sau se ita, ti'e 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 lau tavale, ma faalogologo pese o le radio. Sau se ita, ti'e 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 lau tavale, sau se ita, eva eva ane o. Sau se ita, ti'e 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 lau tavale, ma faalogologo pese o le radio. Sau se ita, ti'e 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 lau tavale, ma sau se ita, eva eva ane o. Thank. Lau tofi au te mitamitai. Numera tasi e leva sa Pasifika. E le mafai na faagaoina. A e fia mai mo le tele o afioaga. Malualuga ai o si ona tulaga i le teuteuina i le tele o aai. O mea ai Samoa e tele popole ai. O e malaga mai atunuu mamao. A e fia tafao te paopao. Nai ou atu mauga lona sami tioata. E ea malu i lona siosiomaga. O Samoa, lou atunuu. Lau tofi au te mitamitai. Numera tasi e leva sa Pasifika. E le mafai na faagaoina. O Samoa, lou atunuu. Lau tofi au te mitamitai. Numera tasi e leva sa Pasifika. E le mafai na faagaoina. O le motu e tutasi pei o se arasi. Beautiful Savaii, beautiful Savaii. E ataata mai e o nei foliga o se tamaitai. Beautiful Savaii, beautiful Savaii. E mitamita lou agaga, e ala i le tele o tagata. Faapea le pulega a matai, e miliona ona faatautai. Pule ono i Salafai, talofa sau ai. Beautiful Savaii, beautiful Savaii. Beautiful Savaii. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. I Talatomua, i le le mautonu o le toatele o le atunuu, i le faasafuaina o le meaalofa a le Malo mo le toe fo'i ai o fanau i aoga, le $150, ua toe faamatala auiliili ai e le sui o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai Atinae o Afioaga ma Agafesootai i le feiloaiga ma tala fou mai Vaifanua, taiala mo lea faamoemoe. O le vaega muamua, e le o le manatu e faatigaina le atunuu e le i lesitala i le faiga palota, ua ala ai ona uunaia le agai e lesitala i le taimi lenei, ae o le naunautaiga, ina ia vaoia ai le maua faalua o se seleni a se tasi e le o maua i se lola palota a se itumalo lona suafa. O itu lava ia mo le agavaa e tatau ona avea ma tagatanuu moni o Samoa, e aumau foi i se itumalo e tasi ma palota ai. Na saunoa Unasa Viane Toala, ua maea saunia ma tuu atu i Ofisa o Fono Faavae pepa lesitala mo le faatinoga o le lesitala e maua ai le seleni. E pei la o le tatou pepa resitala lea o la ua i ai le coding pei ona ou taua, ia o le igoa, ia o le faaiu, ia po o tulaga o le gender, po o le tamaitai po o le alii. E oo lava i vaega e i ai aafiaga tumau o le soifua, lena ua i ai le vaega lena i totonu o le tatou template. Ia ua i ai foi le vaega mo tagata o penisione ma vaega uma faapena. So e taua la le template ua uma ona tapena e le Matagaluega ma tuuina atu i le tatou Ofisa o Fono Faavae ina ia faasoa ma resitalaina ai latou ua la maua latou vaega seleni 150. O le vaega foi o le tatou template lea, vaega mulimuli lava, ia, e saini ai le tagata ua maua lana seleni. Ia, e le taliaina le tatou pepa tui, e taua lava le pepa fanau, ia, ina ia mafai ona faamaonia ai. O lo o i ai foi sui o nuu ma sui tamaitai latou te faamaonia ia vaega nei. Ua faamalosia le faasolo i afioaga o le faamatuuina o le tupe a itumalo taitasi, e mafai ai ona tala mai lava i tua na o le tupe ua tala fetaui ma le afioaga ua oo i ai le faasologa, ina ne i fuafua e tala uma i tua le seleni a le itumalo, ae tulai mai ai nisi faafitauli. O i latou o lo o i luga o lola palota i itumalo o latou suafa, e maua a latou seleni i itumalo o lo o palota ai. O i latou foi e le i lesitala mo le faiga palota, e le o maua foi o latou suafa i lola palota i itumalo, atoa ma fanau faatoa atoa le 21 tausaga, e tatau ona lesitala muamua i le Ofisa o Faiga Palota. O le tatou population o lo o i le taimi nei o le 210,000 le aofaiga o le population o lo o i le taimi nei. O le puipuiga o lo o i ai, ia uma ane le faasoaina o le tatou $150, o lo o fealuai lava i le va lea le tatou population. Ae aua ne i sili atu se fuainumera ia e le talafeagai mo le tatou atunuu. Aemaise lava o le puipuiga o tatou vaega tupe e ua mafai ona faamatuu atu i lalo i tatou itumalo. Mo matua la lea e palota i Savaii ia le tama, ae palota i inei i Faleata le tina. Ia lea la ua le iloa loa la e fanau po o fea lea la a o i ai, aua o le vaega la 21 ma le agai i luga matutua, ia o la i totonu o le tatou lola palota. A mo fanau laiti la lea i lalo ifo o le 21, 20 tausaga agai i lalo o le pepe meamea, o vaega la na lea la i ai le tatou fuafuaga. A faapea e faapalota le tama i Faasaleleaga 1, ae palota le tina i nei Faleata 1, o lona uiga, a o lea e nonofo tamaiti po o le aiga i nei i Faleata 1, e tatau ona claim le tupe a tamaiti po o fanau ia i le mea la i le resident, ia po o le mea la i ai le latou tina. O fanau uma mai le 14 tausaga agai i luga, ua mafai lava ona saini e i latou a latou tai $150. Ae mo fanau e 13 tausaga agai i le pepe meamea, e faamalosia le saini e le tina. Na faamanino foi, e le aofia fanau o lo o tauave i le maitaga o nai o latou tina i le taimi lenei. O matua foi o lo o alaala i isi itumalo ona o aoga ma galuega po o isi mafuaaga, ae e ese itumalo o lo o palota ai. E agai foi i itumalo na palota ai, e tapa ai a latou seleni. A faapea ua tetea le ugaalii ua alu tina a o lea e tausi e le tama ia le fanau. O matua la ia o le tama ma le tina, o la e maua, a maua lola palota o fea lava le itumalo o lo o resitala ai, lea e maua la 150. A o fanau la, ia e silasila la i le tulaga e pei ona ou fai atu ai, a faapea o la e le tama ia fanau, o fea lava la le mea la e resident ai ia fanau. A faapea o le itumalo la la e nofo ai le tama ma tamaiti, itumalo foi la na e tatau ona maua ai tupe fanau. Pei ona ou taua, o le taua o la i ai sui o nuu ma sui tamaitai e mafai ona faamaonia, ona e silafia uma e sui o nuu ma sui tamaitai tagata o lo o nofo i totonu o latou nuu taitasi. Ua faamalosia le faamaoniga a sui o nuu ma sui tamaitai, aemaise mo tinā ma tamā matutua ua le mafai ona agai ane i nofoaga o lo o faia ai le tufatufaga, atoa ma e e i ai aafiaga tumau o le soifua, e tatau ona agai i ai sui o nuu. Ina ua fesiligia i le tulaga o tagata o lo o malaga, na saunoa Unasa e tusa lava pe taliu mai ae ua maea le tausaga faaletupe lenei o lo o faagasolo ai lea foi fesoasoani. E i ai lava le seleni e tatau ona agavaa ai i latou sa malaga i galuega, siiga gasegase, faaauuga ma isi. E laitiiti masalo e le oo i se 1% i latou ia o lo o o i le vaega lea. Ae o la lava e i ai e mafai ona allocate se vaega tupe. Ailoga foi e oo i se 10,000 se vaega tupe e mafai ona allocate mo nai tagata ia i tulaga faapea. Ae o le faamoemoe ia o le Matagaluega, e taua le foi mai lava o le tagata lea e o i fafo faatoa maua lana tupe. Ua taatia atu i Taitaifono o Fono Faavae le fuafuaga mo tagata itumalo o lo o tuli o latou faasalaga i le toese i se auala faapitoa e maua ai a latou seleni, ae o fanau o lo o tausia i le toomaga e maua i le Fono Faavae a le itumalo faapalota o Faleata 2 a latou seleni. E molia i le Tulafono le tagata e maua faalua lana tupe, ma e leai lava nisi faiga faavae e ese mai ia alafua ua faataoto e le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai. E le mafai ona i ai le tulaga foi lea faapea ua e manao le aoga e avatu le $100 ae alu le $50 i le tamaitiiti, ona o lea lava ua oo mai nisi o tala i le Matagaluega, ia ua i ai aoga ua faapena. Tele nisi o lo o tuufesili mai po o le a le mea ua le alu sao ai le vaegatupe i fanau, fanau aoga, ia a ua alu tupe i tagata uma. Ia o le silasila a le tatou Malo, aua o taeao uma e momoli i fanau aoga, o le fesili, o ai e utua le penisini e alu ai le taavale? E utu e matua. O ai e faataua lunch a fanau? E faatau e matua. O le taua la o lenei fesoasoani, e patino lava mo le fesoasoani i aiga taitasi, ina ia mafai ona gafataulimaina tulaga o le fesoasoani i le toe ae ai o fanau i aoga. O lo o ua amata tufatufa nisi o itumalo, ae o lo o faasolo nisi o laasaga a le Matagaluega o Tupe mo isi itumalo ona faatoa faamatuu loa lea i se taimi e le o toe mamao. Happy birthday, dear Mama. Happy birthday to you. Ia manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Manuia le Atua. Ua na o le alofa taumulimuli o le Atua, ae o le tautua matavela a lona aiga, ua tuvae ai le savaliga a le tinā ia Kolotita Leaulupe Leaupepe Tauaa i le aso e atoa ai le 100 tausaga o lona soifua. E i ai le manatu e ono avea ma se tasi o tuaa aupito i matua i le atunuu. Sa soifua mai i le aso 3 o le masina o Mati le 1926, ma o le molimau a ona alo o lo o nafa ma le tausiga e le maua i le gasegase o le suka ma le toto maualuga po o se isi lava gasegase. Na maopoopo ona aiga, ae o augatupulaga foi e toe velo le uluai aso mua o le malama, ma toe fa'i le pou o le maota o Tuiaana, ona o le soifua faafualoa o le o lana lava masani, o le ula o le mulila ma fai le faiva o feepo i le tele o tausaga, a o alo le fanau ma le aiga i faatamasoaliiga i aso taitasi. O Kolotita o le alo e faasino ia Leaupepe Timu ma le tinā ia Meto Tagivale. E tupuga mai foi i se aiga ua iloga le sao a ona tagata i upufai o Malo ma le atinaeina o le atunuu, na faaipoipo atu i le afioga ia Vaaomala Tauaaletoa. Ia alofa mai le Atua pulepule tetele, ia foai le soifua maua ia te outou o tuagage ma uso. O tatou o le uso ma tuagage. Tasi le aiga potopoto. O le aiga o le Atua. Ua maliutina ai Iesu Koluse amo Koluse ona o tatou ata. O le mea lea, ia avea lenei aso ma aso fiafia. Tatou aiga lea ua feiloai uma a uso ma aiga. Faapea foi le tama lea, e uso ma tinā. Ea. E oe mimika ia. Lea ua lea ou te le mimita. Ae ou te faafetai i le Atua. Lea la ua maua nei, o le alii lea, ua avea ma Palemia o Samoa. Na taua e le ulumatua o lana fanau i Talafou mai Vaifanua. O Kolotita e toalua ona tuagane, ma ona uso e toafa. O ia foi e lona lima i le fanuga. Ia te au o le tagata muamua lea o le matou aiga ua atoa se 100 tausaga. O ona tuagane ma ona uso maliliu e pe tai 70 tai 80 ma maliliu. Ae leai se isi na aulia se 100 tausaga. O Loalaga lenei tina sa ola mai i le aiga e Fasitoouta. E alu e faigaluega i faleoloa e maua ai le tupe matou te ola ai. E lelei foi lana suisui. E tasi lena mea e maua ai ana tupe. E omai lava tagata e aumai ia ni mea e le matou aiga e Fasitoo e sui atu ni latou ofu. Ia, na oo lava ina fai lana pisinisi i Apia, suisui. Ia, o mea na sa matou ola ai, maua ai le tupe. Ia, faatasi ai ma matou galulue foi i le matou aiga i Fasitoo i le fanua o le matou aiga, ia maua ai mo mea, ia ae o lena vaitau e seasea faatau e tagata ni e o meaai lava mo le taumafa, ae le maua se mea e faatau ai se e maua ai ni tupe. O le mea lena e alu ai lava le tina lea. Ia e lelei foi la ona fai kekepoa, keke saina, mea uma faapena, ia e matou te maua ai la tupe matou te faaooga ai matou. Pe tusa le 80 ona tausaga na le toe tausami ai i aano o manufasi, seia vagana le i'a e fiafia ai lava, atoa ma fuauli, maualuga, faapea le palusami o lana lava lea vaisu. A o le olaga lea o le matou tina o le olaga tautua, tautua i le aiga, tautua i le ekalesia. E oo mai lava i le taimi lenei, e na te totogia ia pili o moli o le falesa o le matou ekalesia, o lana tautua lena. A o le tausiga foi o au, ia, e vaeua lava le alofa o tina ia te au, ma mafai ai ona ou alu i fafo ma, ia, ma fesoasoani foi i le aiga i lenei vaitau. Ia oo ina manao le aiga ou te sau e tausi le aiga, lea ua toe foi mai nei. Ia lea foi ua ou avatua i Niu Sila le tina. Ia ua manao e toe e sau i nei, ia a o lea ua ou i Samoa nei e tausi le aiga. Ia lea la ma te faatasi ai i Samoa nei. Ae i le molimau a le Taitai o le Malo, na saunoa ai i le tele o le sao a lea tinā i auga tupulaga eseese ua tautua i le Malo. A o le agaga ma le faamoemoe i lenei aso e momoli le agaga faafetai i le Atua pei ona saunoa le tatou tina. Sa na utuina ma vaisausauina le tapuaiga i upufai o Malo. E le gata i lea o le tatalo ia ma le faanonogamanu ina ia manuia faiva o le atinaeina o le aiga. Tou te le toe tau faamatalaina le laasaga ua oo i ai taumafaiga uma, pisinisi, alamanuia, tulaga tau aoga. O lo o momoli mai moomooga alofa uma a le tatou aiga mo oe. 100 ou tausaga ma le isi 100 o lea o le a faaopoopo. Ia, alofagia e le Atua, alofagia e le Atua. E seasea maua aiga ma taimi faapenei o ni ao sinasina latou te manavaina le manava ola mo tatou uma o lo o totoe. O le tatalo, faafetai i le Atua i lou soifua auauna ma lau soifua tatalo. Manuia ai faiva o le tatou aiga, manuia uma tupulaga ma faiga pisinisi. O lea foi ua manuia ai upufai o Malo i le tofiga ua filifilia ai le tatou aiga e le Malo Samoa. Na malaga mai ona tau aiga mai fafo ma tafa e fia o Samoa e faamanatu i le faletalimalo a le Beach Resort i Mulifanua lona aso fiafia. O Kolotita e toafa nai ona alo. Ua sauni se tasi o tamalii o le atunuu e malolo litaea mai le vaega au a Amerika ina ua 30 tausaga o tautua ai. O le afioga ia Falemaii Peni Tualamalii mai Vailima Manuuli, na faauu mai i le Kolisi o Avele i le tausaga e 1993, ae na amata i aoga faavaetau i vaega au i le 1996, i le faatoa 21 tausaga o lona soifua. I le faatalanoaga ma Talafou mai Vaifanua, na ia saunoa ai na faigofie lona auala i le tulaga ua i ai, ona sa soifua i Tutuila, e ui o le tele o taimi o lona soifuaga i lena vaitau na soifua ai i Samoa nei. I'm a proud Samoan. Ia, te so se mea lava o te tiute ai. Ia, e toatele Samoa, ia, aemaise lava ita nei foi lava i le mea foi na amata atu ai nei i le tatou motu i le faigata o le soifuaga. Ia, aemaise foi e tau le tele foi ni opportunities a. Ia, ta te alu lava la ma lotoloto tua whaane ma loto whaamalosi. Mafaufau mea te atunuu. Because e le toatele ni Samoa i totonu o le Malo o Amerika. E mimita lava lo taita foi a loto a e tautua faamalosi. E ta'u ai foi ia tatou tagata Samoa. Na foi te silafia o so se mea lava e fai e tatou i Samoa, a tuu ai lava le loto atoa, e leai se mea e le mafai ona faia. But yeah, The same thing with my kids. They are, yeah, they were all born in the US, but they are very proud Samoans. Na ia faamatala le faigata o aoaoga ma toleniga na ia feagai, ae o le loto lava na fai ai, faatasi ma le tumau i le tatalo ina ia tali lona manaoga o le fia avea ma fitafita. O le faamaoni foi, e talitonu Falemaii na tapenaina lona tagata atoa na ala ai ona oo i le tulaga maualuga ua seei ai nei, e seasea ona oo ia i se tagatanuu o Samoa. Na ou tauto i totonu as a enlisted soldier. So e amata mai lava la i le private, e tau lava i luga i le command sergeant major lau faailoga mulimuli lena na i ai as a I just came out of position as a brigade command sergeant major. So not too many Samoans e maua foi lea i tulaga ma faailoga. Ia a ua o le galuega malosi lava ma le tatalo i le Alii e maua mai le malosi ua maua ai foi e lenei auauna vaivai foi ia lenei malosi aemaise ai tulaga i totonu o le Army Amerika. I lana lava folauga, e tele taimi e toesea ai ma le aiga, ae o le manatua o le tatalo a lona aiga, o lana tautoga na osia i le Malo Amerika, faatasi ai ma le iai o tagata Samoa i vaega sa galue ai, o le faamalosiau tele lava lena mo ia. E misi aso fanau, o graduation, anniversaries, Thanksgiving, Christmas, New Year's, tele lava ina misi talu ai lava le galuega. Ia matou deploy foi i atunuu mamao, ia e faigata lava. Ia, e foi taimi matou te tiute foi i Amerika, ia tele foi ana matou o i le vao e fai ai matou tolimiga. Ia e faigata lava i le taimi muamua, ia aemaise lava foi o le taimi muamua foi lea ua alu ese ma le tatou motu. Ia na maua mai lava le homesick, ia aemaise foi le malulu foi o le mea na amata atu ai lau toligiga i Oklahoma. Sa ou i Iraq, 16 masina i Iraq, ia e 12 i Afghanistan, ia e 9 i Kuwait. Ia sa stand by ai foi ma ngā operation nga fai i Kuwait. Ia aemaise foi Bahrain na ou i ai i le 9 masina foi sa fai ai foi le matou security forces i lena atunuu. Ia ua tele foi atunuu ua sa ou serve ai ma fai ai operation ma exercise a le Malo. E anoanoa'i vaega tetele na mataʻina a o ia tautua mo le saogalemu o le faitau afe o soifua i nofoaga ma atunuu eseese sa auauna ai. Na malaga mai i Samoa nei e asia lona tuaa ma o le vaiaso nei e toe tuu vaa ai mo Amerika o lo o aumau ai. O le aso 27 o le masina nei lava e aloaia ai le sauniga faapitoa e patepatia ai lana tautua ma malōlō litaea ai i le vaegaʻau a Amerika. E toatolu ona alo ma o ia o le alo o le tinā iā Sarah Kovati Tualamali'i, faapea le tama iā Kovati Tualamali'i, ae e le faagaloina foi ona tuaa i Nuuuli na amata ai lana galuega lenei iā Vamaua Sa Iosia ma le faletua iā Sulesa Iosia. Matou aiga, ia uō, ia aua e le faigofie foi le mea sa ou faia. Ia ae faafetai ia i latou talosaga. Ia aemaise foi ia tamaiti foi na matou tonu foi o le Malo e matou tiute i lea mea ma lea mea. Ia faamalosi mai ia ia ita. Ia aua e I didn't do it by myself. It's a teamwork. So very humble and grateful i le mea foi ua oo mai foi ia ita ia, ia ae le ae te le galo lava ia tagata na fesoasoani mai i mea foi taunuu mai ai le ma faamoemoe ai le ia lenei ia lenei tagata vaivai. Tala fou mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. Afioga se filoi o le vaega o le taeao na ua mai ona faafofoga i le tatou telefou mai Vaifanua ona tapenaina le vaega o telefou fofogaina atu e le suiga matauina i sa se no faapopoga i le 12 i le aua. O le tapena atu o le ua 3:38 manatu o lea ua talafeauga foi ma le taunuu mai o le sui le tatou TOS e lea foi ona masani ai ia i taeao o Aso Tofi o le aso se tasi. Ia, faatalofa atu i lau Afioga Tauiliili lenei taeao, malo le usu, malo foi onosai mai ia i lenei foi taeao o le Aso Tofi. Ia, faafeiloai atu ma le agaga e tumu i le faaaloalo lau fetalaiga Fuatia. Ia, lenei taeao matagofie, faafeiloai atu foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, ua mafai ona tatou faatasi i lenei taeao. Faafetai i le alofa o le Atua, ia taitaiina mai lo outou soifua ma si o matou ola, ia faapena ona tatou silafai i le magafetau soifua i lenei taeao i lona alofa ma lona agalelei. Faamalo soifua le lagi e mama. Ia, malo faafetai. Ia, ou te iloa ia ona ua faatalofa faatulima foi le susuga ia Tauiliili. Ia, lafo atu ia Tauiliili lenei taeao ona o le ta taimi, ia, amatamea mai ia lau Afioga i nisi o vaega e tatau ona silafia e le tatou atunuu i lenei vaiaso. Malo faafetai ia Fetalaiga Fuatia, masalo e amatalia le ta pokalame ia i tulaga o tau o tatou iunite. Ia, mo le se faamanatu o le tatou pokalame i lenei taeao, ia, o aso lulu muamua o masina taitasi e faapena ona iloilo ai ma toe i ai ni fetuunaiga le tau o le tatou iunite. O le tau o le iunite lea o i ai mo le masina lenei o Mati, ia, o lea ua $1.96. $1.96 le tau e faatau atu ai, a o tatou o sui fai iunite o lo o faapena ona umia iunite ma ua fia maua sina seleni i lenei masina e mafai ona toe faatau mai e le tatou UTOS ia, i le $1.94. O tatou tau la na o iunite e lua mo lenei masina, $1.96 e faatau atu ai, ia ae $1.94 ia matou te toe faataua mai ai, ia ae avatu lau seleni. Mo tatou o lo o faapena ona i ai le finagalo e avea ma sui fai iunite, ia o le Tulafono lea e i ai e tatau ona 25 iunite pe sili atu ona mafai lea ona avea oe ma sui fai iunite. O lona uiga, i le tau fou lea ua i ai e $1.96, e tatau ona $49 pe sili atu foi le seleni e amatalia ai lau teugatupe. Manatua, lua valid IDs, o lou form e faatumu, ia ma lou seleni e pei ona taua, pau na vaega e moomia, ia e faapena ona avea ai oe ma sui fai iunite i totonu o le tatou ofisa. Manaia, manaia tele ia le tatou suiga fou lea, aemaise o le tatou tau fou lea, pei foi ona faailoa e le Afioga ia Tauiliili, ia e fai lava ma i ai fesuiaiga o tau o tatou iunite. Ia, ae le tuua ai latou o lea ua fai sina leva ona foi, ona faatau a latou iunite i le tatou vaega lea a le UTOS, Tauiliili. Ia, moni lava Fuatia. Manatua foi a faapea o lea ua faatau lou iunite i le taimi nei i le $1.96, fautuaga a le tatou ofisa, 3 tausaga e faapena ona tuu mai ai lau seleni se i matou galulue, teu faafaigaluega lau seleni, ia, ona faatoa i ai lea sou finagalo i se isi 3 tausaga o i luma. O le faataitaiga lelei a faapea o lea sa faatino sau teugatupe i le tausaga e 2019, lona uiga na e faataua au iunite i lena vaitau i le $1.69, $1.65, $1.64, a o lea ua fia maua sau seleni, e mafai la ona e toe susu mai i le taimi nei, matou te toe faatauesea mai ia oe i le $1.94. O lona uiga, na e faataua i le $1.65, a o lea ua mafai ona e faatauesea i le $1.94. Ia, o le tulaga lena o tatou teugatupe e teu faafaigaluega, talosaga a le tatou Ofisa o Fautuaga, 3 tausaga e taatia mai ai lau teugatupe. Faataitaiga lelei la a faapea o lea o le a faatau lou iunite i le taimi lenei i le $1.96, taatia lau teugatupe i se isi 3 tausaga o i luma faatoa i ai lea sou finagalo ia e faapena ona toe tala i tua. A o le tulaga lena mo tatou o lo o i ai o tatou iunite, fia maua sau seleni ua leai lava se isi vaega e mafai ona maua ai se fesoasoani, la i ai lau teugatupe o lo o faapena ona malupuipuia i totonu o le tatou ofisa e mafai ona toe tala atu i tua mo oe, ia e avatu e le $1.94 i le masina nei. Tauiliili, o a ni aiaiga o le vaega lea pe afai o lea, o lea ua e taua i le vaega lea pe afai e moomia le seleni, a lea ua alu atu nei e toe kala. O a ni aiaiga foi lele e mafai ona mo taita lea ua alu atu e toe kala mai le ia i le seleni lea, e toe totogi, vaega faapena e tatau ona silafia e le tatou atunuu faamolemole. Malo faafetai. A fuatia o le tulaga o tatou teugatupe, toe faamanatu atu le mamalu o si o tatou atunuu, o lea ua e toe sua toe toe faatau atu au iuniti, pe tala mai tua lau tupe lea i lau paleni. Ia, o lona uiga, e le mafai ona i ai se tulaga foi lea e faapea e nono mai tua lau E le o se loan. E le o se loan. Tusa o lea ua toe toese sao mai ai i lau paleni lea i totonu o lau account. Pei o le tulaga lena. E pau lava le vaega e moomia, o le sua atu o le tatou ofisa, ia e faapena ona talosagaina i luma o le tatou cashier, ona saini laia o lau form, o lau saini e tatau ona tutusa. A faapea o oe o tatou, aemaise nai o tatou tama ma tina matutua, nai uso ma tuafafine foi o lo o faapena ona aumau i atunuu mamao, e mafai ona tusi mai totonu o le tatou ofisa. Lafo mai lau tusi i le tatou imeli, ia ma le tusi lena e tau ona faailoa mai ai pe fia lau seleni lea e fia tala i tua. Ma e tau foi ona sao le account name ma le account number. Ia, ma lau saini ia sao. Manatua foi, e le mafai fua na, na saini, saini mai fua e le isi le talagatupe a le isi. Ia, faapea, e faigofie lava tala, talaina i tua o le seleni. Ma se vaega foi e fia faamanino, o le, aua e tele o vaega lea e tele ina talanoa mai ai le mamalu o le atunuu. O le 3 tausaga lea na taua i le ta polokalame nei ia, e le o se Tulafono. E le o se Tulafono. O le fautuaga a le tatou ofisa. O lona uiga, e mafai ona teu nei lau seleni, ae tala i le vaiaso fou. E mafai, ae gau, faaletonu, ona ua vave tala i tua. Tasi lena lamatiaga o le galuega a tatou, ia e tatau ona umi se taimi e teu ai. Ae mafai ona teu nei, tala i le vaiaso fou, ae le fautuaina e le tatou ofisa. Ia, pau lena o se vaega e talatalanoa atu ai i le tatou polokalame. O le pei la o sao o le saunoaga tauiliili, ia, o le tulaga lea na e taua i se faigofie o le gau, ia, tusa o lea e le i galue le tupe. Ioe. O lea e le i faafaigaluegaina le tupe. O lea le i oo le taimi e faapena ona maua ai se polofiti mai lou, manatua oe, e lua tau ia na tau atu ananei. O lea la e faataua i le aso o le $1.96, ae e te toe faatauesea i le vaiaso fou o totonu o Mati i le $1.94. La ua pau i lalo. La ua pau i lalo. Ua faaletonu la, ua le tau la lau o le faamoemoe a le tatou ofisa, ua leai se faaopoopoga mo oe le sui faiunite lea e teu faafaigaluega lou seleni. Manaia. Ta see mai le vaega foi lea faamolemole tauiliili. E faapefea le tulaga foi lele o agavaa ia taitaiga o autalavou o o ekalesia, ia mo faapotopotoga foi ia ese mai tagata i toatasi. Ia, sao lelei Fuatia, o la e mafai ona faatino ia tatou teugatupe mo nai o tatou faalapotopotoga. O le vaega faaopoopo la e moomia, o le tusi. O le tusi. O le tusi mai le tatou aulotu, o le tusi mai le tatou aiga, o le tusi mai nai o tatou uo ia faapena ona fai le tatou asosi. O le tusi lea e tatau ona aumai i se letterhead. Ma e tatau ona faamanino mai le tusi le igoa o le teugatupe o le a faaalu ai. Ia, ma i latou o le a saini. E le gata i lea, e tatau foi ona faamanino mai po o ai e saini e tala i tua seleni. Ia, faataitaiga, o lea ua tusi mai nei e fia fai se teugatupe a le tatou autalavou. Totonu o le tusi lea e faailoa mai ai, ia, o le matou autalavou lea e faapea le igoa. O le igoa lea e faaalu ai le matou account. O latou ia e toatolu, ua matou talitonuina ma ua matou ioe, o latou ia o le a saini i le tusitupe. O le aiaiga lea e i ai, e tatau ona saini uma latou toatolu, pe a fia tala i tua se matou seleni. Ona saini mai loa lea latou lea e toatolu, ia ma nisi toalima o le autalavou e lagolagoa. O le toatolu la lea, e saini le tusi, toe saini i le form. Toe saini le form. O toatolu foi lea, e moomia latou ID se lua. Okay. Tailua ID o latou ia toatolu, aua o latou ia toatolu lea ua outou ioeina e fai ma sui o le tatou autalavou. Latou ia lea la fai ma latou ia la feagai ma le ofisa. E se toalima lea? O toalima lea, o le faailoa mai le ofisa, e sao. O le autalavou lea a i Sigamuga lea e faapena ona lagolagoina. E tatau foi ona saini. E tatau ona saini le toalima lea. A alu alu se taimi ua moomia ona sui le laulau, aua e le tumau ai lava se laulau i se taimi e tasi, e toe tusi mai foi la le autalavou lea, faapea mai, ia, ua sui le tatou Peresetene lena, lea o le a tuu atu i ai le susuga ia Simi. Ia, ona saini mai foi lea o Simi ma le isi toalua, Ae toe saili mai foi se isi toalima o le autalavou ia e saini mai faamaonia ai ia le suiga lea o le laulau. Afai e le taimi foi lea e toe tala ai pe toe faatauiseina atu ai le unit, e moomia na saini uma le toatolu lea? Ia, pe a faapea lea o le aumaiga o le tatou tusi i le amataga lava, e faapea mai e saini uma le toatolu lea. A faapea e te ua sau le tusi i le amataga lava e amatalia se teugatupe ae toalima latou e saini, ae any so se toatolu o latou e saini, ia lona uiga, so se toatolu o le toalima lea e saini mai se taimi, e mafai ona tala i tua. E mafai foi ona faapea mai, toatolu e saini, a o le toatasi o le saini na, e tatau ona saini ai le susuga i le faafeagaiga. Susuga faafeagaiga. Lona uiga, saini le susuga i le faafeagaiga ma se isi toalua o le toalima lea, o le toafa lea e totoe. Ae a faapea la e te ua saini mai le toatolu lea ae vaai atu la e misi ai le saini a le susuga i le faafeagaiga lea na faatonu mai ai le tatou ofisa i le amataga, e le mafai ona faatino le tulaga o le talaina o le seleni. Malo, faafetai. Ia, o nai fesili lava e fia malamalama mo le tauiliili. Ia, o tagata lea e fai lana teugatupe i le UTOS. Ae te i ua alu alu, ia, ae ua maliu, faafuasei. O le fesili faamolemole, o ai e mafai ona ia talaina i tua le a foi le, ia le teugatupe a le tagata lea ua maliu? Malo faafetai Fuatia, manaia le ta mataupu lea ua oo i ai le ta talanoaga nei taeao. Ona o le vaiaso lea na tea atu nei, sa faapena foi ona susu atu foi si tinā ma si ona alo e tusa ai foi ma se teugatupe, ia, a si ana tama sa faapena ona faatino. O le tulaga o le tatou teugatupe, i luga o le tatou form, e i ai ia le vaega foi lea o le beneficiary po o i latou e mavae i ai le teugatupe. Ia, a faapea ua uma ona faatumu lou form, e le mafai ona faamaeaina ona faatino le tatou application po o lou talosaga mai mo se teugatupe teu faafaigaluega pe afai e te le i tusia i lalo se suafa o se isi e mavae ai teugatupe. Na faataitaiga, valaau le Atua i le soifua, susuu atu ia si ou faletua, siaki ifo e matou le account, e le o alu i lou faletua, a o la e tuu i ai le suafa o si ou tinā. E le mafai ona tala i tua e si ou faletua le seleni, na o si ou tuaa, na o si ou tinā le lisi. Lea ua e tuuina i lalo i luga o le pepa. O le tulaga la e ao ona faatino, e tatau ona susu atu si ou tinā, avatu si ona ID ma lau pepa maliu, faamaonia ai, o lea ua valaau le Atua i le soifua. Na o lou tinā foi la e mafai ona faia le tonu o lau teugatupe lea i ai. A faapea foi la e le o tuua i ai lou tinā a ua tuu ai na o nai ou alo. A o nai ou alo ia i luga o le pepa e le i atoa 18. E le mafai ona tuuina atu le seleni i lou faletua. E faatalitali le tatou ofisa se i atoa 18 tausaga o si ou alo, nai ou alo ia e toatasi, toalua, toatolu, ona susu atu loa lea o latou e fai se filifiliga i le seleni. So, a faapuupuu lava, o le tagata ua e mavaeina i ai lau seleni lea, o le tagata lena e faamanuiaina. So, fai faalelei lau filifiliga e te le i faia lau teugatupe e te faafaigaluega. O le toe foi i tua i le tau o le tai iunite lea i ai faamolemole lava Tauiliili, o le a le umi? E masina atoa lenei? Masina atoa lenei. E faatoa sui foi la, aua o lea e matau atu, o le aso Lulu muamua o Aperila, o le aso Lulu. O le aso Lulu muamua. 1st of April, o le aso Lulu muamua foi lena lea e sui ai tatou price. O lona uiga, o lea e i ai lau taimi amata atu i le aso, ia, na amata mai ananafi. But lea ua ta talanoa i lenei taeao, e amata atu i le aso seia paia le aso mulimuli o Mati, lea e i ai lou avanoa e faatau ai iunite i le $1.96. Tatou te le mailoa, pe te ua oo atu aulia, pule alofa le Atua e aulia ia le aso muamua o Aperila, te ua toe alu i luga i le $1.97, pe $1.98. A o le taimi lenei, o lea e mautinoa lea $1.96. Sa $1.95 i le masina lea ua tuanai atu. Tasi sene lea ua faapena ona siitia ai. Faamolemole, i le tulaga lea o talanoa pea i le tatou iunite, o lea e mafai foi ona agavaa i latou o lo o lala ma papaaao i atunuu i fafo? Ia, o lea lava Fuatia. O le auaunaga lea a tatou, lea e mafai ona faatino i luga i le tatou upega tafailagi. Ia, e faapena foi la ona mafai ai so o se isi. Tusa lava pe te afe oe o le tinā ma tama matutua, nai o tatou uso faapena ona aafia foi le afe tino i gasegase foi o le tino, ia e le mafai ona auai mai totonu o le tatou ofisa, la e mafai ona faatino mai online. Ona e pau lava le tulaga o le silafia o le tatou upega tafailagi, o saili lava le utos.ws i luga o le tatou upega tafailagi, mafai ona faatino ai lau teugatupe, faatumu uma ai lau form, upload uma mai ou ID se lua. Faapena foi laia lea ona transfer ia lau seleni e ala i le tatou se isi o tatou banks lea e i ai, mafai ona tuu mai lau seleni. A faapea foi e finagalo e auina mai se tasi o alo e aumai le seleni i totonu mai ma le form, aua o la e mafai ona email atu le form, e mafai ona piki foi le form i le tatou ofisa e ave. Tele lava options e mafai ona faatino. Mo i latou o lo o faapena ona afifio ma papaaao i le motu tele i Salafai, ia o lo o i ai le tatou faiga paaga ma le GCA. Le ofisa GCA, la e mafai ona faatino ai lau teugatupe teu faafaigaluega, mafai foi ona tala i tua lau seleni. I luga la i le fogafalelua o le maketi i Salelologa le ofisa GCA. Tauiliili e le i ai se taimi foi e faatulagaina o le faatauina o le iunite. O le uiga o le faamatalaga, afai lea ua talu atu nei e faatau le iunite, e mafai ona talu atu taeao toe faatau, pe faapea na o faaiuga o vaiaso, faamolemole. Malo faafetai. E mafai ona faatau lava i so o se taimi. Tasi lava le taimi o le period o le tausaga faakalena e faapena ona tapunia ai le faatauina o iuniti. O le taimi la lea, o le faaiuga o le financial year po o le tausaga faaletupe. O le vaiaso lena po o nai aso foi, e tapunia ai le fefaatauaiga o iuniti ina ia mafai ai ona iloilo e le tatou ofisa pe fia se tufatufaga o le a faapena ona maua e tatou sui fai iuniti. Ese mai lena vaiaso po o aso ia talanoa atu ai, tatala i so o se taimi. E faamanatu atu foi i le taimi lenei, o lo o i ai nai o tatou paaga, o lo o fai paaga le tatou ofisa ma le MTL, MyCash, aemaise latou faafofoga mai atunuu mamao, le tatou talofa voucher lea Pacific 40, e mafai ona faatau ai au iunite so o se taimi. Vagana ai lava le taimi lea ou te talanoa atu ai, e tapunia ai le trading po o tapunia ai foi le faatauaiga o iunite, ona o lea ua se i iloilo pe fia se pasene e maua e nai o tatou sui fai iunite. Fai iunite. Manaia, e le taumate e i ai nisi o nai tatou matua foi lele ua matutua. Ia, pei foi o le isi faiga lea e fai e le isi vaega foi lele. Ia, e mafai ona totogi e le fanau iunite. E mafai ona fai lea faiga, faataitaiga o mo se faigofie o lota tama, a, a lea ua te sau nei, ke te manao ta te tago e totogi le iunite lota tama, a, tusa le, le totogi au, a, e mafai ona fai lea faiga faamolemole. Ia, e mafai fuatia, a, e mafai ona faapea o lea e i ai se teugatupe teu faafaigaluega a nai o tatou matua, e mafai ona totogi mai e tatou le fanau mai fafo. O le O le mea la ia mautinoa, ona sa tupu muamua. O le teugatupe a le, a le toeaina, o lea, fa, lea e faatau e mai nai ona alo ia lana aga uniti. O le o teugatupe lea i ai, o lea i luga o le toeaina. E le mafai ona sau oe lea e faatau ai uniti a le toeaina, sau fai se faaiuga i le teugatupe a le toeaina. A, e mafai ona e faataua iunite mo lou tamā. Ae le mafai ona e... Ae, ae e le mafai ona e sau faapea mai, ia, o, o seleni uma a lou toeaina na ina, o au lea na faatupea. E, e le mafai. E na o, na o si ou tamā e pule toatasi i lana... O lo oe lava ia na faitalia, le tausiga o si ou tamā, sau e faatau ana iunite. A, a o tulaga lava ia, aua e isi vaega faapea na tupu, ua tuumalo le, ua tuumalo si lomatua. A, si tinā faapena e ogaina le account. Ua mai loa laia nai ona alo, ua, ua uma le aso o si lomatua, ae agai atu loa le tatou ofisa. Sue atu na le pepa le lomatua. Na o si ona tama lea i inei i Samoa lea e tuu i luga o le beneficiary. A, o le isi toatolu lea na omai mai fafo, o lea na faataua iunite lea e fagafaga mai ai le contribution le contribution tonu i. A, lea la ua omai nei toatolu lea. Ua omai nei i le matou ofisa, o au na matou feagai. Faapea mai, o seleni uma ia, o seleni a matou na aumai e tausi ai si o matou tinā. Lea la ua iu le matou tausiga, a, lea ua matou mananao e toe aumai i tua le matou seleni. A, ia, siaki atu loa le tatou folder. Tasi lava le igoa la e pipii ai, a, ia, pau lava o le, pau lava le tala na avatu i ai, e faamalulu atu i ai. na o le tagata lea lea matou te fia vaai atu i ai. Pau foi lea o le tagata e e mafai ona fai le faaiuga i le teugatupe a le loomatua le ia. Ia, o tulaga la na, tulaga faalotoifale. O latou e toe fai se latou tala. Ae pau le mea ia mautinoa e tatou le fagafaga mai le seleni, e mafai ona e faga mai se le unit a nai o tatou matua. Ae aua ne i avea tulaga lea ma tulaga foi lea faapea e mafai ai ona e pulea mai le tulaga o le teugatupe a le toeaina po o le loomatua. Ia, pe tau ona faamanino ona faapena ona tupu muamua, ia, e faamanatu faatupu manatu ona o Tulafono e le mafai ona alu ese mai le tatou ofisa. Toe foi lava la i le amataga o le talanoaga tauiliili, e malosi tele la le beneficiary. E malosi le beneficiary. Ioe. O le tulaga foi o le beneficiary, seiloga lava ua matou tagofia le pepa maliu, ona faatoa iloa laia ua aloaia tulaga lea. A o se tulaga foi lea o le faapea mai o le tatou talanoa i le telefoni ma o e manao e, e amata loa le process na o lou fia alu atu i totonu o le ofisa, avatu mulimuli le pepa maliu ma tulaga faapena. Faatoa amata le process pe a faapea ua matou vaai atu i le pepa ua faapena ona susu mai ma oe. Malo faafetai. Ona o le ta taimi lea totoe, ae lafo atu ia tauiliili, le a se tulaga lata mai o le tatou vaega foi lele o tatou investment foi lea o le tatou vaalele lea faamolemole. Malo faafetai Fetalaiga Fuatia. O le tulaga lea ua i ai, manaia le alu a le tatou faaputugatupe lea e i ai mo le tatou faamoemoe lea i le tatou vaalele. E mafai ona disclose atu ma faasilasila atu i lenei taeao, nai figures foi ua faapena ona i ai. Ua silia ma le 150 ia i latou faapena resitala. Ma o le matau foi a le tatou ofisa, o lea ua silia ma le 200,000 le tulaga o le seleni ua faapena ona lesitalaina mo le faamoemoe lea i le tatou vaalele. Ia a fua atu fuatia i le aofaiga o vaiaso ia e pe masina, masina masina vaiaso se tasi faapena ona faatino le faamoemoe lea o le galuega a le tatou ofisa o le faamaopoopoina o le seleni. Ia, fai lava sina vave o le grow ma le tulaga foi le faatuputupulaia o le seleni, aemaise le lagolago i latou o lo o faapena ona tuuina mai le latou tauau i le faamoemoe lea i le tatou vaalele. Ae pei o le tulaga lena, la e faatino i taimi uma. So, a faapea o faafofoga mai le mamalu o le tatou atunuu, ia, o lo o i ai lou finagalo e avea oe ma shareholder i le tatou vaalele, ia, o le tulaga muamua, e tatau ona avea oe ma sui fai iunite. Sui fai iunite. Ma a faapea o le faamoemoe o le vaalele, ia, e tatau la ona 500 pe sili atu foi lou seleni. Ia, e faatumu uma la vaega masani. Faatumu lau form, e aumai ou valid IDs e lua, ia, ma lou seleni loa lea e 500. A uma loa ona faatino le vaega lea, fai ma lou form lea, e faatumu ma lou form lea e faapena ona ave ai lou seleni mo le vaalele. Afai o oe o se sui fai uniti, ua leva ona avea oe ma sui fai uniti, pau le tulaga i ai, o le faatumu o le tatou form lea mo le vaalele. Ma faailoa mai, pe fia la le seleni lea e fia ave i totonu, e tatau ona 500 na i luga. Pau lena o le vaega. A o form uma ia e lua, la e i luga o le tatou upega tafailagi. La e avanoa foi le tatou ofisa mo nisi foi o faapena ona fia faatalatalanoa ma fia malamalama atili. Manatua, pau le vaega lea e faatino e le tatou ofisa i le taimi lenei, o le faamaopoopoina o le seleni. Ona fuatia ua i ai ia nisi o tatou sui fai iunite ma le mamalu foi o le atunuu faapena ona susu atu i le tatou ofisa, ua latou fia silafia O le a tulaga foi lea i le latou 500 lea o le a aumai pe fia ni shares e maua ai. O le a foi se tala i se vaai mamao o le ofisa ni tupe maua. O vaega la lena, o lea e taatia atu i le Samoa Airways e i ai se taimi, ona e faamanino mai e le Samoa Airways tulaga na. Pau le vaega lea e faatino e le tatou ofisa, o le faamaopoopoina o le seleni, ia aua le faamoemoe lea. Ia, lea e pei ona taua, ua silia mai le 200,000 ia le seleni ua faapena ona mafai ona faamaopoopo. Ia, ae pe na o le e lalo mai ma le 200 ma tupu ia nai o tatou tagata ia e faapena ona maua ai le tatou 200,000. So, feoloolo lava seleni lo faamaopoopo i lea tamaitaimi ua faapena ona faatino ai galuega. I le tatou tupe lava lea faamolemole lava Tauiliili, ia, o lea ua alu atu nei totogi lau $500 amata ai. E maua se isi avanoa e ta te alu atu e toe totogi ai se isi mea e ese mai lata 500 lea na totogi muamua, pe tasi lava le taimi e totogi ai. O le tulaga lea e faatino e le tatou ofisa i le taimi lenei, ona e ono tupu le vaega lea. Ona e, ia, you know, tatou e faapena lava, e i ai le taimi e toe toe manatu ai, manao e toe faaopoopo. E mafai ona toe susu atu, ae le i avea le seleni i le itu lea. Ona sue mai loa lea o lau form lea na faatumu. Ona sui ai loa lea o lau aofaiga. Ae a faapea loa ua oo i le taimi e me'i ai le seleni lea i le Samoa Airways, e talitonu e i ai le isi faasilasilaga taua a le tatou ofisa e toe avatu i lena taimi, ia, i le faamautuina o Tulafono e tamau ai loa lea le tatou faamoemoe lea. Ia, faafetai, ou te iloa lena ua faafofoga maua le tatou atunuu. Ia, taua ia o le talanoaga lea ua faamalamalama auiliili e le Afioga ia Tauiliili le vaega lea, ia, aemaise o le tasi lea o vaega o lo o laualuga i talanoaga i le taimi lenei. Ia, lea ua manino ia le saunoaga tauiliili o le tatou UTOS, e na o le faamaopoopoina lava o le tatou seleni lea. Ia, ae e i ai le isi itutino foi o le tatou Malo, ia o i latou foi na e i ai foi le latou galuega e patino ia i le tatou vaalele. A o le tulaga lava ia o le tatou unit, ia o la e tala le avanoa, e mafai ona e susu ai i le tatou ofisa, ia e faatau lau unit. Ia ae faamolemole se i toe faamanatu mai Tauiliili ia nofoaga o le tatou UTOS ina ia faafaigofie foi i le mamalu o le atunuu o lo o faafofoga mai. Malo faafetai Fuatia. Ia, o le tatou ofisa i nei i Upolu, aua e tasi lava le tatou ofisa o le ofisa autu o luga o le foga faletolu o le tatou faletupe atinae, ia lea e faafesagai ma le maketi o ia. Faamanatu atu foi le tatou TCA, i luga o le foga falelua o le maketi i Salelologa mo i latou o lo o afifio ma papaaao i le motu tele i Salafai. Numera o le tatou telefoni 26949, ia po o le 29916 e mafai ona valaau mai ai i tatou talatalanoa po o le tatou Facebook page foi o le Unit Trust of Samoa e mafai ona tatou fesootai ai. Manu ua maua le avanoa, faamanatu atu le tatou faiga paaga ma le tatou Vodafone mTālā ma le tatou Digicel MyCash aemaise le tatou Talofa Voucher Pacific 40, ia PSP ma le ANZ o lo o mafai ona fai ai tatou transfers. A o lenei itula masalo o lea ua faaiuu le tatou polokalame, momoli atu le agaga faafetai tele ia Fuatia, tusa ai foi ma le avanoa ua faapena ona maua e le tatou ofisa, ia mo le mamalu o si o tatou atunuu ua faapena ona faafogafoga mai, ia aua foi se manuia o nai tatou tagata o lo o faapena ona avea ma sui faiunite. Faafetai tele mo le avanoa, faamanuia le Atua i tiute ma galuega, ia o faapena ona feagai ai le amataga o lenei masina. Manatua sau teugatupe e teu faafaigaluega a le tatou ofisa o le UTOS aua sou lumanai manuia. Soifua ma ia manuia lenei aso. Faafetai tele i le Afioga ia Tauiliili o le sui mai le tatou UTOS, ia pei ona faamanino nisi o vaega e ao ona silafia aemaise o le auaunaga, tulaga o tatou iunite, ia mo i latou uma lava foi, ia o lea e fai iunite, le aufai iunite o le tatou UTOS, ia na ua faamanino nisi o vala e ao ona outou silafia, ia aemaise ia o lea ua i ai le tatou tau fou nei masina tala 96, tala 96, ia pe a faatauina, faatauina atu a, ia, ia pe a faatau lau iunite, ia i le tatou UTOS. Ia se isi faaopoopoga i se taimi o i luma, ia ae manuia tele, ia lenei taeao manuia tele foi lenei taeao lau Afioga Tauiliili, ale foi le Atua i faiva ma tiute o lenei aso.